Tal nwi yagulo Nalchar amchaini khokjakmani bike no naitugwi tikhlaikha Melaghor thanani police. Aboni yagulo khokjakmani bike no nokphang Biswajit Bhumik ni thani yapharwi rwkha police. Oro sathai kwlaio, lai thangnai 16 February salmario agricultural samungo bini bike bai khe thangmani Nalchar amchaini Biswajit Bhumik. Phiyaba samung khaina thangphuru Nalcharni BOC bwskango bini bike no yakarwi kwlangkha bo. Yagulo bo phai naiphaikhe bo nukha bini bike a thaini kwmajak. Haikhe logi logi no Melaghor thanao thangwi koksilchamung rwikha bike nokphang Biswajit Bhumik. Paithago tal nwi yagulo Nalchar amchaini khokjakmani bike no naitugwi tikhlaikha Melaghor thanani police. Yagulo khokjakmani bike no nokphang Biswajit Bhumik ni thani yapharwi rwkha police. 2024 ইং নলছর BOC area থেকে রাত্রিবেলা একটি মোটর বাইক চুরি হয়। পরের দিন সকালবেলা বাইকের মালিক বিশ্বজিৎ ভৌমিক, উনি এসে থানাকে এ ব্যাপারে ইনফর্ম করেন। অ্যাকর্ডিংলি পুলিশ এই ইনফরমেশন মূলে বিভিন্ন জায়গাতে তল্লাশি অভিযান জারি রাখে। গত 20/4/2024 ইং মোহনভোগ কালাপানিয়া এরিয়াতে এএসআই তৈয়ম হোসেন বাইক চেকিং করা রাত্রিকালীন সময়ে বাইক এবং গাড়ি যখন চেকিং করছিলেন, সেই সময় এক অজ্ঞাত পরিচয় ব্যক্তি বাইক, পুলিশ দেখে বাইকটি রেখে সে দৌড়ে পালিয়ে যায়। পরবর্তী সময় মালিক এখানে না আসা বাইকটি নিয়ে থানাতে নিয়ে আসে এবং আমরা বুঝতে পারি যে ওই বাইকটার মালিক বিশ্বজিৎ বণিক, যে বাইকের মালিক, তাইনকে আমরা এই ব্যাপারে ইনফর্ম করি। অ্যাকর্ডিংলি তাইনে কাগজপত্র নিয়ে মেলাঘর পুলিশ স্টেশনে আসে এবং ওনার হাতে আমরা বাইকটা অর্পণ করি। স্যার, বাইকটা কোন জায়গাতে চুরি হয়েছিল? ওই বাইকটা চুরি হয়েছিল নলছর বিওসির সামনের থেকে। এতে কি স্যার, এই যে চোরকে কি ধরা সম্ভব হয়েছে? না, চোর ধরা সম্ভব হয়েছে না, আমরা এই ব্যাপারে অভিযান জারি রাখছি। Bini khokjakmani bike kiphilwi manmani bagwi belai kha tongthokjakha bike ni nokphang Biswajit Bhumik. Abo hai kheno Melaghor police no hambai yapharkha Biswajit Bhumik. Bureau Report, Chini Khorang.